Tide na Tuderoko, 10 september na yari 2019, na nationale zender STVS nanga den nyunsu fu na dei tapu na Tuderoko neti disi. Den baiman ini a kondre den kon kisi wan pikin problema, wan pikin broko ede de tapu a momenti disi, omdat pikin moni, golu, munten, soleki fa wi e kari den, pina feni tapu na momenti disi. Difrenti wenkriman, te den sma go fu bai sani, a pikin moni san libi, efu na wan 5 sensi, wan 10 sensi, noso wan tyawa libi, dati e moeilijk fu kon ini anu baka, waardoor soms den man e gi yu wan keuze, efu yu o teki wan lollipop, wan snoep, noso wan tra sani san abi a waarde fu na pikin moni san yu mus kisi. Èn now den man no sabi san na a broko ede fa a du kon dati pikin moni no de feni, muntjes so bun. Èn masra Raymond Hasnu na amrabasi fu den wenkriman ini Sranan taki, ya, un no kan sabi efu na pina a moni pina feni, den golu. Èn ya, a no wan problem san bigin esde, masra Hasnu piki nyunsuman fu STVS. Èn ook tu wantu wenkriman gi ini taki nanga wi, den man tyari kon dati na ini den wiki san psa na wi baka den kon si na problema disi. Èn ya, tra fasi no de. Soms yu abi fu go nanga precies moni san den man abi fanowdu, want efu yu gi den wan pisi bepaalde moni èn yu mus kisi pikin moni baka, dan dati e pina feni. Èn san yu e si ook tu na bijna ala wenkri nownow, yu e si den man poti wan pisi papira pe den man e aksi dati efu sma abi muntjes na oso, efu yu kan lever dati gi den, sodati den kan abi pikin moni fu du den tori, wan pikin moni no e de na ini den wenkri. Sranan e meki ensrefi klari tapu a momenti disi fu hori wan konmakandra, den e kari en suïcidepreventiecongres na ini oktober. Èn te den taki suïcide, na a problema san yu abi dati sma tapu wan fasi, den man e poti anu tapu densrefi libi, den man e kiri densrefi fu taki en dipi. Èn ini heri grontapu na ala baka 40 seconde wan sma e kiri ensrefi. Ini wan yari dan na 130.000 sma di e behandel, of di den e behandel nanga den sma san abi den sortu prakseri disi. Èn masra Raj Jatnanansing, direktoro fu PCS, taki furu wroko de fu du, bun furu sani de fu du tapu a pisi fu gi leri, taki nanga sma, sori sma dati den sortu prakseri disi no bun. Sma, bun furu sma e waka psa of e go na PCS, di e go suku yepi, èn na centrum disi e sori, èn sma san e go dape na sma san abi man nanga uman libi problema, relatieproblema, leki fa wi e kari en, of relatieconflicten, span ede problema na ini man nanga uman libi. Èn den sma disi na sma di moro te den no e si wan go na fesi moro na ini a libi, dan den man e denki soso dede, èn dati a no a oplossing. Èn masra Jatnanansing taki moro fara tu dati a sani disi na wan sani san un mus si en leki wan problema gi na heri libi makandra. Masra Humphrey Naarden, takiman fu skowtu, dan a taki tu dati sma e go owktu na skowtu nanga den sortu problema disi. Dus zelfdodingsplannen, leki fa den e kari en. Èn ya, sani san mus du, fasi fa yu mus paki en aan, sortu fasi yu o du en fu sorgu tak' sowan sma e puru en tapu den sortu denki disi. Èn tide na wan dei pe ini heri grontapu den man e prakseri na dei disi, Wereld Suïcide Preventiedag. Èn na wan dei pe den man e sori sma, e gi extra aandacht tapu na problema disi. Zowel masra Jatnanansing nanga masra Naarden piki èn den howpu dati na ini den ten san de na wi fesi e kon, wi kon so fara dati wi gi moro leri, wi gi moro sabi, wi gi moro info na a libi makandra fu den sortu sani disi, so dati den sabi fa den mus go om nanga densrefi na ini den ten pe den man e denki den sortu tori disi. Na a gudu kulturu tapu, na a geschiedenis san na Saramakaanse grubu abi, Saramakaanse brada nanga sisa fu unu abi, dan un mus teki en op na ini na onderwijssystema fu wi. Ma owktu disi de owktu gi den tra folku ini a libimakandra, san den abi, san den sabi, na gudu san den abi na pisi fu kulturu. Èn na onderwijs, na skoro a versie fu wi, un mus dribi en puru tapu a pisi fu de westerse leri, na westerse geschiedenis, dati wani taki san san wi sabi fu den man dape abra liba, leki fa wi e taki en. Èn na fesi fu wi, san wi abi, san wi sabi leki kulturu na ini Sranan, dati mus kon, dati na san masra Marciano Galimo Pichi, nyunsuman fu STVS, na wan fu den memre fu na komisi Saamaka Daka, soleki fa den kari en. Wel, un mus sorgu dati disi kon, èn un sabi dati tapu 19 fu na mun disi, den hori wan moi dei pe den kari en Saamaka Daka. Èn dati mus sori na kulturu san den sma disi abi, den grubu Srananman disi abi, na a pisi fu kulturu, na a pisi fu leri nanga sabi, na a heri sani dati, dati den o presteri tapu na dei disi. Èn tapu 18 september, wan presteri neti, wan lezing sobun o hori. Èn yonguwan o kisi na okasi fu aksi moro dipdipi sani fu na kulturu fu den Saramakaanse brada nanga sisa fu unu, sodati den gi moro info san wi no ben sabi, san trawan no ben sabi, èn dati yu o kon sabi na ini sowan presteri. Den verkeerslichten, stoplichten, soleki fa yu e kari en tapu a uku fu Keisi nanga Zwarthovenbrugstraat, dan ini wan sani fu tu wiki baka di den poti den, den vallen uit. Èn te yu e rij dape brekten, vooral druk yuru fu na verkeer, dan yu e si sortu span ede a e sori dape, a e tyari dape fu di na verkeerslicht, na stoplicht no de. Wel, tapu 27 augustus, dan na eerste ongoluku fu en presi dape pe wan man, un no sabi san psa of san kon ini en, a lon naki na stoplicht san ben dape vernietig, waardoor a no e wroko. Èn baka dati wroko poti baka. Èn trawan baka, a srefi sani baka, pe na faya disi a no e wroko now. We now dan den du aangifte, den meld den aan na skowtu, want a no kan go so doro dati den sortu sani disi, un sabi tak' meki pasi seti, pasi kon seti verkeer, na diri sani. Èn na ministerie ya fu OW, na omeni dusun dala den abi fu puru fu go seti den sortu sani disi. Èn san yu e si, baka wan pisten, dan sma san no e teki a frantwortu tapu den, tapu wan fasi fa a no fiti, den man e vernietig den sortu sani disi. Èn wi e si na problema san e tyari na chaotische situatie, soleki fa den kari en ini bakratongo, san e tyari dape fu di na faya disi no de. Owktu tapu a uku fu Slangenhout nanga Van den Togeruitstraat, dan ya, den man disi of sma vernietig den faya dati tu. Èn masra Web taki den sabi den man disi èn den feni den man disi kba. Dus den man disi nanga granlanti o seti tori na ini den ten san psa, want a no kan de so dati wi e go om nanga den sortu sani disi tapu den sortu fasi disi. A no yu poti en, a no yu moni go feni, dan kande yu e bereken ini en span, ma a kosi na kondre moni. Èn a moment den sani disi no de, kande yu no e si a problema, maar na heri verkeerssituatie sowan sani e tyari kon helemaal, yu e bruya na man, èn dati no mus de, un no mus abi den sortu sani dati. Èn fu dya uit wi e taki nanga den sma dati san e hori densrefi bezig nanga den pistori disi, fu libi den sani dati èn suku wan moro bun sani fu du, want dati no kan. Na moro owru at'oso ini Sranan, dati na 's Lands Hospitaal tide tapu 314 yari. Èn na at'oso disi na wan at'oso di lever wan bijdrage na ini na gusontu afersi ini Sranan. We tide dan den firi a dei disi ya, sidon kenki prakseri taki den wan prisiri fasi nanga makandra, wrokoman nanga ede fu na at'oso disi. Dus ini den ten disi, dan den taki tu dati den abi plan, denki fu seti kon moro na ini na ati-oso disi. Èn fu dya uit wi feliciteri Slansi ati-oso, ma owktu na Sranan Libi Makandra, den sma san kon 340 yari psa tapu a idei fu poti sowan ati-oso. Èn yu kan taki ini den yari te go miti now na ati-oso disi sori na fanowdu fasi fu en na ini na Sranan Libi Makandra. Wi o bari switi odi tide baka èn winsi ala sma wan switi neti moro fara. Tamara dan wi sa tnapu dya baka fu gi yu moro nyunsu. Tambu.